Республика Белдерливе Тупсарының ұрысылынан білген улыстарган эйлектерге быланна Хуля Сағаланна, Жаңыл Хугар Тупсарының ұрысылынан улыска бир келин программа белімненен бүкіндерге коллегияға берген еге. Туаннақ тұрмғалы ғыран сүрінділі чағына жилері кейін ететер сетемге қол бауынға, солы иен ұруға улысалыр сырдатыға туғылан еге. Маны тәңі Джон Сергей Джетін отын оңыстырғар табығастақ болын ден туту материалларын кейінне анағаларға болғым туырылуға. Бұл түрт қочуылынан тұтулуақтақ табалақ оны чөлімшен эйлектер пилотны бірекі келлерін Арас Хайсханан үлі барыға. Документация теоренка мне хоть надо, ассенизационная машина отыла месяц я тебе дам, круто бы просто гуляли, хоть надо, жидкий бытовой отход тар, блин, урар хранигнар, хердерге, бо экология им бы про на тебя стен, бо перед охраной прокуратура тюттен требования на грата, не электа, мы говорите, не электрити не кайлер худа грахан, но это документация теорбеги, орионы тюттен хюрен котаните, бо просто га, в основном кеме. Или даже где-то так вот.